Ака уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑну кӑларчӗ. Вӑл ял хуҫалӑх ӗҫӗсемпе ҫыхӑннӑ. Унта паян республикӑра кӗрхисемпе йывӑр лару-тӑру пулнине палӑртнӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫул кӗрхисене 103 000 гектара яхӑн акса хӑварнӑ. Ҫакӑ 2017-мӗш ҫулхипе танлаштарсан 27 процент ытларах пулать. Анчах та кӗракишӗн ҫанталӑк ӑнӑҫлах пулмарӗ. Пӗлтӗр ҫурла-авӑн уйӑхӗсенче типӗ пулни, чӳк уйӑхӗнче юр лармасӑрах шӑнтни тата ытти сӑлтав хӑйӗн ҫимӗҫне кӳчӗ. Ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ятарлӑ комисси 303 хуҫалӑха ҫитсе 80 000 гектар ҫинчи кӗрхисене тӗрӗсленӗ. Тишкерекенсем вӗсенчен ҫурри ытларахӑшӗ пӗтнине палӑртнӑ. Елчӗк, Улатӑр, Йӗпреҫ районӗсенче ӗҫ-пуҫ йывӑртарах. Вӗсенче шӑтман лаптӑк 90 процентран та иртет. Ҫак эрнере 14 районта кӗрхисемпе синкерлӗ лару-тӑру тесе йышӑннӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн йышӑнӑвӗпе пур районта та синкерлӗ лару-тӑрупа ҫыхӑннӑ тӑкака чакарассипе тимлеҫҫӗ. Кӗрхисем пӗтнӗ хуҫалӑхсем кирлӗ хутсем тӑратмалла, сиеншӗн вӗсене саплаштарма палӑртаҫҫӗ. Патшалӑх хуҫалӑхсем хӑйсен площадӗсене страхланӑ пулсан ҫак ущербӑн 100 проценчӗ таран тавӑрса пама пултарать. Енчен те страхламан пулсан вара 50 процентне кӑна пама пултарать. Юлашки пӗлтӗрхи ҫул пирки калас пулсан 70 миллион убыток пулнӑ пулсан ҫав 35 миллионне тавӑрса пачӗҫ. Паллах, шӑтман вырӑнсене ҫурхисене акса хӑварассипе тимлемелле. Ку енпе паян Комсомольски, Муркаш, Елчӗк, Тӑвай районӗсенче ӗҫлеҫҫӗ. Хальлӗхе кӗрхисем шӑтман 700 майлӑ гектар ҫинче ака тунӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.